Иренек хан этнорок-группа 2007 жылды Ағбандағы Шинс культура кынында жүрселіген, басып анда жүрт аралышыр болған. Юлия Деникованың Максим Кобяков хакас көптерлерінің ойнып, хакас шуанның оқсарынан тұлды жаңдар. Игорь Колесников барабанның ойны жаң, Иван Колов бас-гитарадың. На күстерлігі мүй анда да чаячы жолын жақсы апаршытқан. Оларының концертіне шонықынып жүр жаң. Шешфұрты Сашағабан керектор болпарып, Иренек ханға 9-9-тадарға келіспіріған. Пушылдың сғары тізден этнорок-группа жаячы жолын аның андар ұзары цықты. Артистерінің пеугінің қайдық болған андығы қалған. Хакас шының сарындарын культурасын тілдірерге. Кешкідің сығары олығыларға біздің культурасын аймақ басқы шоныға, біздің шоныға көздерге. Білзіңір, сарнызыңір. Юлия Теникова дек Иренек хан группының солист қызы болша. Пазыр жы қыз, хакас шоның көк тергілерінің ойнапша. Чаячы өмезір нәкелген қызының қады. Аржан Туденев мұнан басқа, хакас пазы Алтай шоның қайының солин көргілерге жетіше. Бұл группаға мені Юлия Хығырған Теникова. Ол чоқтан маға тадыр инструменттің алай холмыстың жетпенжелер тіпшелер бұл. Хаджи этнорок группаға неме колорит күмезік болсын деп пазақ хай анда. Группасыр пазы бір кізі қозылыған Алексей Брюханов гитарист, барабанчик болша Олох Игорь Колесников. Мұнда оңдайының пуши чаячылар хакашының сарын тақпықтар на оңдайлы тұлықшалар. Постары да авторлар болып күгілерінің сән ұзықшалар. Бүйлілері де ең пастағызын, январ айды Ағбандағы Шинс культура күнінде ертікін рок өтірнекті араласқандар. Молодез шол рок, андық музыканы қынчалыр олар. Исін қади, біздің нар қади қады тадыр инструменттер, тадыр сарындыр істілшелер ол рок қазыра. Амды чаяшы шиттір тестеге концерт кетемденчілер. Ол бұл кечеткін субботады Ағбандағы Шинс культура күнінде ертер. Иренек ханның қадысынан зар, новый день, позаживая вода, рок-группалар асығарлар.